Orlandu, pusate chì v'avete da stancà. Ùn possu micca, và. Cumu ùn pudite micca? Avete a guerriera sottu à i culli. Basta à piegà i ghjinochji è basta. Ùn hè micca cusì faciule, mì. Prima ci vole à piantà stu cavallacciu mattu, via s'è l'aghju. Sì, sì. Bravu, bravu. Bruca, bruca, bruca. Gentil, gentil, gentil. Gentil. Diavule, ùn ci l'averaghju mai l'accidente, i Chinesi. Bella zeza oghje tù. Ùn vede sta roba chinese, Gustine, gusta pocu, ùn costa nunda, ma allora vale ancu menu, o figlioli. Ma chì hè un fornu? Ah, eh bè, figurati ch'ùn la sò mancu eiu. Ti pare un fornu à tè? À mè mi pare piuttostu una televisione, sì. Ah, nò, perchè vedi un fornu? Nò, credi chì hè una televisione. Nò. Ah, accendila, dai. Ghjustu appuntu chì accende, accende, ùn viaghja micca. Oh, ùn l'hai mancu brancatu. Ma chì imbrancata? Viaghja à energia sulare, nò? Fideghja, ci hè u so pannellu. Oh, vedi una plancia. Chì plancia? Boh, sò i più forti sti Chinesi, oh, trois en un, oh. Oh, encore une coupure, putain, mais c'est pas possible ce trou. Chéri ? Oui ? Oh, tu y as pensé ? Pensé à quoi ? Eh ben, à notre date anniversaire de rencontre. Ah mais, pardi, et tu me prends pour qui ? Je pensais que tu l'aurais oublié. Ah ouais, mais alors là, bon, je suis déçu, hein. Oh, mais vraiment déçu, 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 hein. Ah, c'est une coupure de courant, en fait. Hein ? Alors là, je suis outré. Ah ouais. Mais comment tu peux dire une chose pareille, hein ? Non, enfin, bon, tu sais, Bonnie, il va falloir arrêter de me sous-estimer comme ça, hein. Parce qu'à la fin, c'est gonflant, vraiment, je t'assure, hein. Non, je n'ai pas oublié la date anniversaire de notre rencontre de ce soir. Voilà. C'est tout. Ouais, bah surtout que c'est dans 2 mois, la date anniversaire de notre rencontre. Ouais. Oui, oui, je t'ai piégé, je t'ai piégé, je t'ai piégé, je t'ai piégé. C'est plus fort que moi, je t'ai piégé, je t'ai piégé. Alors, tu vois, pour te faire pardonner, on va faire un bon resto ce soir et puis un beau cadeau demain. Allez, hop, on se prépare un bon resto, hein ? Allez, hop, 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 hop. Vedi, oghje ùn hè micca a meria chì cumanda, hè l'intercumunalità. Hè vera. Ùn hè mancu l'intercumunalità, hè u dipartimentu, hè ancu u dipartimentu, hè a regione. Mancu a regione, hè u Statu francese chì cumanda. Hè vera. Ma mancu u Statu francese, hè l'Europa chì cumanda. È po chì tanta Europa, hè a mondializazione chì cumanda. Hè vera. Ma è per ancora, cosa fai quì? Sbucciu i pomi per fà i pomi in salata. Canne mai, nè? È d'appressu à voi, in cucina, quale hè chì cumanda? Iè, sè bravu, ma stasera ùn possu. Passu a sirata cù a mo surella, emu da ghjucà à un ghjocu di sucetà. Nò, ùn possu micca lascià a mo surella sola. Ma a prossima, iè, sicuru. Allez, ti basgiu, basgiu, iè. Va bè, ciò chì ci vole à cuntà à stu Lisandru per passà a nuttata cù Nico senza ch'ellu sia ghjilosu. Cum'è s'o ùn avia altru affare à fà chè passà a serata à ghjucà à un ghjocu di sucetà. Jojo! Jojo! Oh, Jojo! Oh, nò! Oh, chì Jojo ùn dorme mai. Ti và bè, parechji anni fà m'hai dettu chì s'avia bisognu di qualcosa ti pudia dumandà. Ancu s'avia fattu una malfatta o s'avia avutu una storia. Chì t'accade? Ùn t'aghju mai dumandatu nunda, ma oghje aghju bisognu di tè. Jojo hè sempre quì, à a vita à a morte. À quale ci vole à tumbà? Mi poi riparà u telefonu per dumane? Eh? Mì! Bientôt, faudrait allumer la cheminée, là, je me gèle. Ah, je m'imaginerais bien sur une île déserte. Hein ? Imagine. Imagine, tu fais naufrage sur une île déserte. T'as le droit d'être rejoint par une personne. Qui tu choisis ? Ah ben, toi, ma chérie, hein. Et non, moi je suis morte dans le naufrage, moi aussi. Ah ben alors, ben personne, hein. Mais non, t'es obligé, obligé. Bon, d'accord. Scarlett Johansson ? Ah bon ? Ah oui. Je la ferai venir et je lui dirai : « Tu vois, Scarlett, tu es une bombasse. Mais tu n'arrives pas à la cheville de ma belle Bonnie. » Ouais, pas mal. Pas mal. Et toi, et toi, et toi ? Sur une île déserte, tu emmènerais... Brad Pitt. Non, mais je voulais dire, tu emmènerais quel genre de bouquin ? Ah ben Brad Pitt, hein. Je m'imagine bien avec Brad Pitt. Ah, il fait chaud. Oui, il fait chaud là, hein ?